Karbi achelo. Tangte live ilitum khei akesung apot share ik tha. Ilitum alongri longpat along methang khei akesung, methang adim aklong chelong nangji pu amen pen pini anke a-situation gorom pik anlo, dangerous pik anlo. Karbi achelo. Karbi achelo. Tangte lake komatlo adai? Ha? Assam force atum, Assam force atum Karbi aphan nang-apilam. Tangte lake komatlo adai? Karbi komatlo? Karbi Anglong konatlo dolang, Karbi atum konatlo dolang? Methang longri longpat along methang a-Karbi Anglong along si chido longle poi konatlo dolang ke? Karbi aphan nang-apilam, Karbi aphan nangpathipilot, lake ning dukpik. Epi longri methang kachiraikomji aphan, nelitum dak ko-an lone kachiraikomji aphan kachepaduk. Tangte pini Karbi aphan kedam ning dukpik anlo. Karbi si apran kedam. Karbi si apran kedam, tangte lake Karbi atum apran kedam kopi ajoine lo? Lake methang pi longri, pi longri kachiraikom. Pini Assam Police mate Assam Force atum hele nangke-ap pen ajok ilitum a-Karbi si apran kedam nanglo. Ilitum a-Karbi si apran kedam.